Akan nahu tulipudi ulala tujuh lo mahita di sini tempat nak kosong ate. Jemaat yang duduk belakang kalau bisa di tempat yang depan. Horas madita, salam, selamat hari Minggu. Sebelum kita mulai acara kebaktian mata yang ngomong mahita bagasa rota. Amin. Mari dosen nomor buku nomor 14 ayat sada 23. Mari tehite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, nat mo palahit do tanoon. Amen. Leon matu Jehovah hamu leon ni guarna, marsobba mahamu tu Jehovah, mamakepahean na marhadoan. Haleluya. Martang yang mahita ale tuan debata para gogo na suatu dosan namadok mulai to dohami tuho ala di papatarho do tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus saya asih maroham sapayan madihami rodi penyopernami berita naulii jala prarak ma itu saluhut bangso asa besar sodang ni hasangapomi dok diak kana hudul di haholomon dok nanilinggoman ni hamatean maritehite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Mari dehita.
pati di menggutta sadarion ima desa pati paduahon doho lapatanna pati paduahon dang jadi ganommu jela dang jadi sumanommu manang aha na benua gijang do na di banua tongaon rudi na di bagasan aek na di turun ni tano yang gagawa subaon manak soloan dia do lapatan odo ikon di haber rohatta di bata jalikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsoba tusubaon manang tugana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang umpuhan ni hadatuon jaladang jadi posroha diugasan hahumitan ido sakna atong rak medogo matu di bata lamang ulan hobar tu patik nai ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulan hobar tu patik mi amin. Mari deh tak. Tatapoti maduhasata martangi yang mahita ale di bata nami namarasiroha jalan abadia amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali ami ro tujolom huilal hami rikoddo asini roham disalhut hami halak pardosa alan ini do umbain nau pasir hami diri nami sadarion di jolom jala hupara topot hami tuna joddo hami manibil sian akka dalammu nabadia songo biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aindang dalam roham hamatean ni akka pardosa alai hambau ni rohana dormani roham asa mangulu sesa masaluhut hageduan nami do pangalason nami maritehite pangulan nami nasa pangulu nami nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahokma asin roham dihami marteite pendangion do hagugon ni to di porbadia asa tarapu situru nami majouho asa patun tigor jel daulat hami marpangalao bain hasangapo di guar munabadiai amin.
bagabangan di bata taringot tuhasan dosata. Songonod do hatani Tuhan Jehova nunga darsaiho au maritesian akka dosam. Jala nunga ilo jaiho au maritesian akka hajahatomu au tutu au sadiri manelesai akka pangalosim alani hadiroku. Jala dangbe upay ngutingot akka dosam. Hasang apa ma idibatana di gijang. Hudul maita. Mari kita. Epistel imingkutta sadarion ima dena sian panurang Amos mamuk ayat 3 bidutulmu ke sada 1:8 bidutulu mamuka sian ayat sada 1:8 tajahama responsoria tangion hamuma hataon naliduk ni Jehova taringot tuhamu halak Israel taringot tusadok bangso nautugion ruar sian tano Mesir songonoddo. Tung udurma tagamon mardalan 2 halak da jolo siya dosni rohana sida. Tung tagamo ma tarjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tahun sabil tung tagamo ma bikas jorgongi sian tano da adong dapot sa aindang adong di bentua Jehova nanggosada da jolo di papatar sibunian na tu panurirang akka naposonay ido saat na martua do natumangion hatani di bata jalan na pyoksa. Amin. Mari deta.
dahaddakon ma hapos setai songon nah dakkon idongatta sa porsa di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na panglangi do tano au porsea di Yesus Kristus anik di bata jahuba na sasadai iman iturbun ni si Maria na bagabea sia tondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta na pao na wernit di panguman ni silatus na may tarpaja do ibana di hau pinarsilang na tuat borutoru dong ditanom na ulak mangulo dari patuluhon na manaik surugo lahundul siya mo di bata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani di sima imana pangulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulo do namate ahu porsea di tondi porbadia jale dong sadahuria na badia huria atau panela Kristen akan abadia doh dia sani dosa do dia taiman do mulak mangulu sokok dangni halak naung mate do dia nguluan nasora sudah amin betul maita tabagi mati ting masa diberat tadi bagasan mingguan tabege ma tikting ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Epipanias dohot topik di jou gabe sijala jolma Lukas 5 ayat sada 1 10 sada paduahon pelantikan badan audit jemaat HKBP Mampang Perapatan sadarion Minggu sia Februari 2025 ibadah pukul 7 WIB naing di patu pauta pelantikan badan audit jemaat HKBP Mampang Perapatan dimohon kepada nama-nama yang tadi pilih ikut dalam pelantikan patuluhon acara pangapulion sadarion Minggu tanggal sia Februari 2025 pukul 10 sada 30 di patu pado pangapulion sian huria tu keluarga nyonya si tompul boru pasaribu maringanan di gedung gereja alani pinangido matu sudehi ta laho maddohotisa paupaton marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu di parbagason ma Joshua Luki ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan week 2 anak ni amata Laukian Coy tubuh ni inang Tio Siokkin dohot Dian Arisandi boru sihite boru ni amata Jamarlen sihite almarhum tubuh ni inang Herli boru silaban ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan week 2 pamasum-masuon di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 7.30 WIB bertempat di HKBP Mampang Perapatan tuhat tama na mamasu-masu ulauni palimahon parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan pinabotohon susude HKBP ruas HKBP Mampang Perapatan sadarion Minggu sia Februari 2025 pukul 10.00 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patupaon tado permingguan variatif robe mahita laus tahara manang hirpasma akadongata nama dohotisa napaunopon rapot panitia pesta gotilon dan tahun transformasi sadarion Minggu sia Februari 2025 pukul 10 sada 20 WIB maringanan di GSG di Patupado rapot panitia pesta gotilon dan tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tu sude panitia asaria maddohotisa papituhon persembahan diakoni di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 di permingguan pukul 7 WIB dohot sia 30 WIB patupa pelian amplop diakoni laho mangrupi pakobasian diakoni huria alani tapasahat maditiki marsi jalangan dung sipul parmingguan pawaluhon jadwal ibadah tengah minggu diberitakan
Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Pasiahon pertangyangan week di hari Selasa 10 Februari 2025 membuka pukul 10.30 WIB Patupau do pertangyangan di week 2 di tuan rumahi keluarga Situa H Pasaribu Boru Lumban Tobing di konsistori week 4 di tuan rumahi keluarga Situa H Sinurat Boru Nebaho di Jalan Siaga nomor 10 Walu RT 10 RW 03 Pejaten Barat Pasar Minggu. Rap mahitama dohoti pertangayangani secara khusus ruas ni week 2 dohot opat pasapuluhon seminar remaja Parents Day pada hari Sabtu 15 Februari 2025 pukul 15 WIB di Gedung Serbaguna. Kategori remaja mengundang para orang tua khususnya yang memiliki anak pra remaja dan remaja untuk mengikuti seminar remaja Parents Day dengan narasumber Ibu Siska F. Lumban Gaul, MPSI, pengerja gerejawi bidang youth GKI, kota wisata, praktisi psikologi. Untuk para orang tua yang ingin mengikuti dapat mendaftar melalui Nyonya Situmorang Boru Sinurat. Pas 10 Sadahon, ibadah dan kebersamaan seksi musik. Di hari Sabtu 15 Februari 2025 pukul 10.30 di Geruang Sekolah Minggu Neng Patupau do pertangyangan dohot kebersamaan seksi musik pinabotohon tusude seksi musik asa ria maddohotisa pas 12 hon parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan bagi kendaraan yang parkir di luar kompleks bisa kembali memarkir kendaraan di Sumbangsih supaya tidak mengganggu kelancaran lalu lintas dan lingkungan sekitar. Pasapulu toluhon luas namar sahid tabon madi bagasan tangyangta akar ruas namar sahid hatani debata pasahat madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasapuluh paton namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggion didok hatani debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Pasapuluh limahon namar ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samenggion didok hatani debata alai dijoloni salhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa. Pasapuluh onopon parhepengon terlampir akapelian hamoleteon dohot na asing na sojinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni matikting di huriata di bagasan saminggon tuhat tama na mamasu-masu. Hupa pemulihan sada B mari di mahita san bukede nomor 17 di Pulusia ayat sada dohot berikutnya. Jesus Christus
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di minggu palimahudung Epifanias itik kion, imana tersurat di Lukas 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Lukas 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada, hujahahon ma di tonga-tongata. Jongjong di topi tao Genesaretto ibana sahali dina nironggoman nina torok ibana lah ubegi hatani debata. Jadi tongomma di ida dua parao di topi pasir, ia pardekei nungaruar mamuri jalan nasida. Gabi dibongoti ibana ma parao nasada nadisi sisimoni. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asadung macohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon. Lugai matunau bagas jala sapakok kamuma jalamuna asa dapotan. Gabe ninna si Simon mamangalusi. Guru, manipat sabor nginoddo hu halu jahok kami soadong dapot. Alai mangasahon hatami olo doahu sumapakon. Di pasaut nasida mei gabe dapot nasida madekke macai godang pola maribak jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada asaro madongani nasida mabuat sa. Rodo nasida gabe digohima parawi dua camaradulono. Marnidai si Simon Petrus marsobba maibana tujolo ni Jesus huhut madidok. Laho maho sianahu Tuhan, ai halak pardusa doahu. Ai tarhalomong do ibana rodi sudi donganna sialadekke nabinua nasidei. Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, aka anak ni si Sebedeus. Jalanin na Jesus mamadok si Simon. Unak ko mabiar. Olak niom maho gabi si jala jolma. Di padarat nasida maka parawi ditadikom masalhut nai mangihutton ibana. Ima sahatna. Horas madihita salhutna. Huwereng herana mendung do pardepahata di bagasan tikios sejulon daku woto naking ala cuaca gak mendung ati ay naking deba pasti ibadah pagi pitor rodo udan nian udah pasu-pasu deh mamornohi akatano alai unang mempengaruhi mendung ni cuaca tu mendung ni rohata di bagasan tikion atani debata doh topik di jauh gabe si jala jolma turpukon di mangaraho kita gabi si jala jolma. Jadi molo di turpuk di Lukas 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada di nama naringoti taringot tu pajalaan manang Petrus songo pajala ibana marasing do tu nama kain. Nah pasti do kan molo majala berarti na berhubungan don dohot tu ngolu-ngolu kebutuhan hidup. Dohot tu perjuangan hidup. Ale molo makail tong do nama nakup dekke, ale dekke na sada. Molo majala on naikon borhat di borngin nai jala olo mamulak subuh molo se arian demi memperjuangkan sesuap nasi. Ale molo makail ima napa habiston napa sudahon ari-arina. Isarana molo bosan lama jauh makail ninna. Oleh sada do dapok sodapok dang pola masalai paling na bermasalah aka ina dijauh do biasanya aka pakailkan akama do molo mar area molo mar 10 jam aka ama makail di empang ngabusi saun aka ina haru disimo honganin na bekan ala berhubungan untuk menghabiskan kebosanan dan menghabiskan hari-hari jam asa boy merso mergati ngaboy latu karejo ngaboy lam mula-ulaun dia kana asing alai dison amang dot inang didok dang majalaon ima karejo na membutuhkan perjuangan jala molo
didok majalah manakup dekeon adong do dison melatih kesabaran dan ketekunan jala berhubungan doon amang dot inang di kayalak atau di beberapa orang keluarga. Bahwa nama cari ngolu-ngolu bukan hanya untuk seorang nelayan, tetapi juga untuk keluarga. Di bagasan tikior Roma topik tahun di jauh gabe si jala jolma molona king si Petrus porhat si pajala dekke gabe pajala jolma molo pajala dekke ima manakup nama ngolu gabe mate alai molo majala jolma manakup namate gabe mangolu ala gudang dunuaing amang dot inang namate ala ni masalah namate ala ni kekhawatiran namate ibana nang pemarhosa ala ni dok ni rohana adong dunuaing amang dot inang namate alay mangolu ibana mate ala nang adong bipakirimon nama nang jalan keluar dari masalah-masalah yang dihadapi dito butur pukom mahitan waing amang dot inang borhat gabi si jala jolma atau ngadong mamanang napiga nanang pasahaton na tuhita na perjolo amang dot inang di jauh jala ditopot di jauh manang ditopot dohita tuganup ulota di jauh ditopot debatado hita gabi si jala jolma ditongan ni ulota ulaon na songo dia manuaing na taula di jauh jala ditopot debatado hita ditongan ni pergumulata buasa di dok songoni di papatar do Petrus Yohanes Yakobus mereka adalah penjala ikan yang setiap hari harus bergelut bertekun dengan jala dan ikan di laut di papatar di turpukon bohado naside songon nelayan di tonga-tongani kekhawatiran ala naking didok Tuhan Yesus sapakom majalami tusanina Roma si Petrus mado ay mulai nasugot mulai naking mulai ditikina salpu nungahu sapako kami jalaun alidang adong hasilna adu yamang dot inang gobaran ni hampir putus asa kekhawatiran dang adong be molo disapak ko sonari sarupa do sonari do naking di tonga-tonga ni kekhawatiran dang na mengalului pengikut yang banyak artina holan namang mangyutot Tuhan Yesus mabigi jamita Tuhan Yesus alai orang-orang yang akan diutus molo holan neng mengeluelukan Tuhan Yesus do macetorop do akan narodisi lahu mabigi barita taringo Tuhan Yesus mana pengajaran di Tuhan Yesus naking diat sare di dok jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali di nani ronggoman ni natorop ibana banyak orang pada waktu itu yang merindu mau mendengar firman Tuhan pengajaran di Tuhan Yesus ala berbeda do sian pengajaran ni halak parisi do si botopati alai ternyata amang dot inang lau do ibana marparau di pola didok di solu ni si Petrus ibana di sima ibana marbarita nauli di sima ibana pasahat ton pangajarion alai nanang berengot ta amang dot inang panopotion ni debata tu si Petrusi bukan dalam saat tenang dan nyaman-nyaman saja bukan dengan pekerjaan yang nyaman nadenggan bukan dalam keadaan ketenangan jiwa yang aman dan tentram karena dia justru heran adong do di ibana amang dot inang sada kekurangan molotadok amang dot inang satabi amang dot inang sial ne Arion edang dapat tahu ngalujo au mulan naking lahu majala alidang dapat ikan di tonga-tongan ni kekhawatiranna di tonga-tongan ni ulaunna di topot Tuhan Yesus ibana jala di jauh Tuhan Yesus ibana gabi pajala jolma noeng amang dot inang dang holat tu si Petrusi alai tu hita salhutna do di topot de batado hita di tonga ni ulota di topot de batado hita di tonga-tonga ni hagaleo do di tonga-tonga ni kekhawatiranna iko borhat lau majala jolma di topot de bata di tonga ni ulang alani do amang dot inang masalah mengikut Yesus dan memberitakan tentang
Injil bukan dengan meninggalkan pekerjaan kita, bukan dengan meninggalkan keluarga kita. Ala disudi sadok ulatai disihi tadi topot, dijauhi ta borhat marbarita nauli majala jolma marhiti akaulote marhiti keada tanwai. Tuhan tidak menjumpai kita hanya dalam saat tenang. Tuhan tidak mengutus kita hanya dalam saat kita tenang, lagi bahagia dengan keluarga. Allah ditiki khawatir hita ditinggal Tuhan hita. Allah ni macai argado turpukon laho pahicatton semangat di hita salhutna di pajauon ni debata tu hita. Borhat majala jolma molo didok majala jolma ima papatarhon harajaun ni debata. Papatarhon harajaun ni debata asalam godang manada holong ni rohani debata. Papatarhon harajaun ni debata. Alani tugas ulot ta ima dijau jala di paborhat majala jolma laho pasahaton hatan ni debata barita nauli papatarhon barita nauli tu humaliang ta lau pangeluhon naking amang dot inang molo majala dekke manakup na mangolu gabe na mate. Alai majala jolma manakup na mate gabe mangolu. Gudang na nuaing na mate partodion na. Gudang nuaing na kehilangan harapan. Gudang nuaing amang dot inang nahir hodok na holan bangalului ngolu-ngolu istilahnya kanaposong di bagasan tikyon mencari sesuap nasi sebongkah berlian. Berliannya do narikot. Ujung na boy ma tadi rasa sukacita. Ay dipaksa ma. Apalagi di tengah-tengah ni dunia kerja di bagasan tikyo kan. Pergi pagi pulang petang pinggul pegal-pegal. Au ma. Ay mulai pagi ay molo iko macet-macet do kan. Ay adong do molo Transjakarta ibana mulai masuk tu Transjakarta sahat tuna dari keberangkatan sampai ke turun siam mobilitas tetap pola na jong ibana masuk pinggul pegal kan rom sema na saping na sipata di bus Transjakarta kan asing hodok ni nasada ikor anggordui esoboi benon fasilitas VIP di bus Transjakarta diaka namar motor tokima so alani so lampu merah pi bodoh ke besok daido iman wain ketegangan tegang maroha tegang masyarap HP muse tong tegang parhepengon om mama belum lama pikiran om murah-murah ma pai catu sogoni roha nuaing amang dot inang didok ditopot dohita laho majala jolma mabuan akanong mate di pakirimon asa gebe mangulu mamereng adong do pakirimon di tonga-tonga ni parngoluanon di sada Petrus 2 ayat sia didok ay margana pinili tuhamu hamalimon na raja bangso na badia hom na ginonggomanna asatung diarahok dibaritahok kamu dengan bahasa ni harohaon ni ibana naung majou hamu sian na holom tu hatiuran halongangani asatung diarahok kamu dibaritahok kamu dengan bahasa harohaon ni ibana debata pabuahon papatarhon dengan bahasa ni debata na paduahon marhite turpuk sadarion diarahom mahita Pauloima parsuruan ni Yesus si di ayat 4 di doksongonon asadung masohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon lugai matu na ubagas jala sapakok kamu majalamuna asa dapotan di ayat 5 di dok gabi ninna si Simon mamangalusi guru manipat sabor nginodo huhalo jahok kami soadong dapot alai mangasahon hatami olo duau sumapakon. Jadi dia rahom mahita di bagasan tikyon amang dot inang mangoloi parsuruan ni Yesus nang penaking adong do kegagalan manang
adong do hakurangan, adong do kekhawatiran si Petrus, ala nung ngadiulahon. Sebelum Tuhan Yesus menyuruh, mereka sudah melakukan dan ternyata hasil tidak seberapa atau nihil. Dan itu membuat mereka tidak nyaman. Banaking sedang kejam ni pardekeape, jam panakupan ni pardekeape, molo tadok jam panakupan ni pardekea kan di tiki agak golap do. HP turniari ngaber tentangan tu jam ni panaku padeke. HP di tiki waktu ni panaku padeke pesoadong lamu ma di tiki so waktu ni panaku padeke ngaterida ari. Buhame anggo secara logika ale rodo si Petrus iro ibana ala disuruh Yesus diolo ibana disapakon ibana jalanai amang dot inang marhite hatani debata di bagasan tikyom di pasaut debatado ahan naun ni warihonna di lehot debatado ahan na disuruna taulahon nang pesipata bertentangan dodohot jam manang partikian di jolma nang sipata bertentangan dohot teknis dohot carata lau mangulahon nang sipata amang dot inang bertentangan dohot materita alai molo di jauh jala disuruh Tuhan tidak membiarkan orang-orang yang dipanggil dan diutusnya untuk melakukan pekerjaannya. Hidup benarikot amang dot inang taulahom ma ulaun nina marsuruhita taulahom ma ulaun nina marsuruhita dang mamereng boy dua tusi martalenta doau ala dison tabereng amang dot inang bahwa Petrus ketika dipanggil dia tidak memiliki talenta untuk berangkat kecuali berhadapan dengan ikan. Ketika Petrus diberangkatkan dia bukan ahli menjumpai orang. Jadi dang taringot tu prestasi ta na dibereng ni debata di tiki di jauh hita. Molo di pelayanan pesong ni kan dang masalah boy doho dangi olo doho beta dungi di padenggadenggan di padenggadenggan alai kuncina ahado uduk haudu kodo dang ado kita amang dot inang tubuh langsung siap pakai. Dan tidak ada di antara kita ketika lahir dengan langsung talenta. Tidak. Molo di sada Korintus, idok karunia roh diberikan oleh roh, yaitu roh Allah kepada orang-orang yang berbeda-beda. Alai buasa karuniai sopol di hita, buasa karunia yang berkembang di hita, ala perjolo tapatu jolo dirita. Ala seta bereng salhutna itu tentang aku do. Taringok tuau, boha doau kemampuaku, rugi doau, untung doau. Tabereng ma di bagasan tikion Petrus bukan satu-satunya orang yang ada di sekitar Yesus yang mau dipakai. Tapi ternyata Petrus, Yohanes, Yakobus adalah nelayan, justru mereka dipakai dan mau diberangkatkan oleh Yesus untuk memberitakan, untuk lahu majala jolma. Asal alani do amang dot ina unang tanggar ho prestasita, unang taanggar hon kemampuata. Nangirina kan nangolo di madubuti, na woto idi, nina hati-hati. Dang dipakai de batahita, molo taanggar hodo haboyote. Justru benon ni de batado hita, di palos de batado hita digasipi sibolis, mabaik kita asa tatadda dirita, asa tatadda ise do mual li pasu-pasu na pasahaton talenta itu hita. Jadi unang tanggarhon prestasi dan kemampuata ala silehon-lehon ni debatadoi jala molo tandalhon ni amang dot inang sigijang roh hadu hita ala niaha alai salhutna mual nasiat debatado nasa asiroha nasa pasu-pasu nasa prestasi nasa kemampuan mual nasiat pasusian debatado irubenna buah sanggar honot tetu tuhani hola tikita do buasa tadok dang sempata tu si buasa tadok dang arong tikikku tu si buasa tadok
Dang dok kepekon non. Buasa tadok tole ma ayo lulu musi sungguh namang dot inang pun sama-sama punya talenta tapi bersaing. Dua tata demi pelayanan Tuhan ninna. Hata Tuhan mada. Hati-hati. Jangan pernah mengandalkan kata Tuhan. Ternyata kita tidak mau dikoordinir oleh Tuhan. Tuhan tidak meminta prestasi kita dan Tuhan tidak memanggil kita karena prestasi yang kita miliki saat ini. Aledido, olodoho, amang dot dina marhiti hata ni debata di bagasan tikyon dia rahom mahita pas patuduhon haudukota tu debata. Ido mabaik kita di bagasan ngulutta marlas nirowa. Hidup Benedict tapi kata wodo na di Pituras 30. Sai pa tahu ma diriku ale Tuhan papa tarhon hinau limi Tuhan. Adong do tahe tabu bukit dita tede oma Pituras 30. Tabu do bukit dita dah mati. HP dibuang. Ale hola ditiki marid di mai buka HP nida anong ale naking sebelum berminggu na dibain non aktifkan handphone ina. Je hola ditiki marid dia mata buke. Dukonnya nong tatu tu muse. Tabu ka maju edit teh. 730. Tahu mau Tuhan. Jadi dang alani prestasi, dang alani kemampuan di jauh debata hita salhutna borhat majalah jolma. Na parpudi marhite hata ni debata di bagasan tikyon songono dete manaking borhat mahita majalah jolma. Di ayat 5 di pasal 5 naking didok mardidei si Simon Petrus marsoba mebana tujuruni Jesus suhut maridok lau mahosyana Tuhan ay halak pardosa duaw alayahama alus niri Jesus songonido nang akadongan ni si Simon si Jakobus do si Johannes aka anak ni si Zebedeus jalanin na Jesus madok si Simon unak ko mabiar olat niom maho gabi si jala jolma borhat gabi si jala jolma mabuan jolma manada asini rohani debata songo si Petrus manadikot dekke nagodangi lau mangulahon pajuun ni debata anggiat mahit amang dot inang unang manadikot Tuhani alani dekke nama cai godangi ala olodo alani dekke tanda kutip prestasi dohot materi olodo hita boi tarjorat manadikon debata alani unang ma alani dekei manadikot Tuhani. Dia rahuk kita di bagasan tikyon membagikan harapan kepada orang-orang di sekitar kita. Nungarap kita maboto situasi ni media sosial di bagasan tikyon sudi nama dikonteton. Namar badai namar saripe dikontenkan. Namar badai parumai do simatua na lucu na si Matuon tahun lahir tahun 60-an tapi ketika konten semakin berjemaah ibana PGBBUI mar konten memuruki muse parumen nasian konten adong do muse narak mar konten denggad de pion rak mar konten si Matuana do parumenna asabui
dapo cuan nyan dung dipulina sotung merbadai nuang sudi nama dohot hamatean kan aidang nama nabe rumah sabiak kana mate ale dong do halak mengadung tu namate huhut markonten asa gudang penonton semakin kehilangan rasa solidaritas halak dona apalagi di jalan raya tabrakan ale yang ibana sibuk markonten mangurupi dangolo iman waing pernguluan di jolma ngalam tumiboro hadiri demi mengejar prestasi dan keuntungan walau harus menyampingkan rasa solidaritas dan kemurah hatian. Alani dua mangdut inang di bagasan tikion dia rahok kita rela mengerjakan apa yang Tuhan kehendaki, bukan memaksakan Tuhan menghendaki apa yang kita kerjakan. Dia rahok kita salut naburhat mahita majalah jolma membagikan harapan kepada orang-orang di sekitar dang nasalah mar konten dang salah mar Facebook manang mar Instagram wasa apalai tasoroti ala nunga ape tu sri sonari pikiran sudi parnguluan di jolma ari-ari di jolma ngasih patape lupa diri pakailah media untuk menyampaikan harapan-harapan dan doa peneguhan menguatkan orang lain karena pasti amang dan inang begitu banyaknya orang-orang saat ini yang memerlukan sentuhan kasih dari kita karena mereka kehilangan harapan karena kekhawatiran karena penyakit yang mereka derita karena banyak hal yang membuat mereka tergerus sukacitanya baik karena suami ibu dolan yamata morulas ni rohani anakon bu dolan yamata do inata morulas ni rohani sebagai si rumah yang seharusnya menjadi hipen tetapi menjadi rumah yang penuh melalui rokon nasida gabe ghost nama ninna gabe hera rumah hantu nama ujung nadang nyama biak kada dana di jabu Allah hulan nemar badai amat tay do inatai Allah hulan Allah dangadong bi kepedulian di tengah-tengah ni keluarga di somma hita borhat di paborhat hatani di bata lahumma jala jolma tumbuhkan harapan bagikan harapan dakolan manubuhon ale bagikan harapan bagi orang-orang yang saat ini hampir kehilangan harapan oleh karena banyak kemelut dalam kehidupan oleh karena banyak hal yang membuat mereka menderita dan sakit dan bahkan malu berjumpa dengan orang lain di jauh de batado hita gabis jala colma tawoloi mapajoni jala borhat mahita majala colma laho managihon pakirimon tuaka nagudang bergumul di bagasan tikyon amen martang yang mahita alia manami na di banwagi jang moliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho dia sini roham dohot didengga di basam na totong maramoti hami moliate mamang na basa di paloso hami manangihon barita nauli na di paborhat hodo hami lahomat jala jolma tutonga-tongan di pertibion di tonga-tongan yang kahangaluton di tonga-tongan di ulon nami di rumah tangga di perkerijuan di sudi nahu ingani hami dang adong gugo nami Tuhan holak alani parsuromu ido nahuandal hokami alani pargugui mahami ala hodu mual ni nasa gugu di portibion pasu-pasu masu di ruas ni huriam di parnguluan nasida sigonu pari diaka narikot dinggulu nasida sarihoma Tuhan dia kana marsahit nagali pamatang do partodion leom hamalumon lehoma Tuhan di bata pangapulion dia ka ruas nyuriam na marsahiti adong do naikon ganu minggu borhat tu rumah sakit kontrol jala pangobation unang palos madili nasida Tuhan papirto di nasida pargugui nasida mangadopi parsahiton na dia dopi nasida dia ka na marsahit na pihak dope di pedoman Tuhan pasuang gugu nasida anggia dapotan hamalumun nasida wa kami nang di bagasan tikyon akar ruas ni huriam na marlas ni roha marhite ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan saya pasu-pasu nasida pasikop las ni roha hurupi nasida Tuhan debata laho marnida dengan nibasan tuculan nyarion jala totong boy nasida marsagi las ni roha do rabdot akadonganna
buat kami di bagasan tikon sudi akka program ni huria nanang patupon na di bagasan samingguan di bagasan pangatoyom ma Tuhan pasu-pasu sudi perhaladu ni huriam sudi ruas ni huriam rapreta di akka ulau ni buat kami menang ruas ni huriam di bagasan tikion nan lahu macalo pasu-pasu pardonga saripeon ima si Joshua laki doho si Dian boru si Hite Tuhan saya patulus masakap nasida pergugui nasida dina lahu majalahi akan narikot di persiapan nasida buat kami nang di bagasan tikion keluarga ni inanami nyonya Sitopul inang boru pasaribu na merdok ni roha siala partinading ni amang naung nani haulongan ni rohani inanami dohot keluarga saya puli rohani inanamion papirto dina pergugui ibana Tuhan madalani ari-ari ni ngoluna sopadohot amanami totong ma tiroi jalato ibana ganupari ganuptiki moleate mamang nebasah disaluhutna aka na dipatupa huriam lahu pahebak ko pakobasyun naung dilantik tim audit dohot lau mangulau ma panitia pesta gotilon do tahun transformasi saya pasu-pasu mana sida dia ka ulon na pinatupa ni huriam hupa kompok kami mangulunami toho Tuhan salhut na ruas ni huriam narak marminggu di bagasan tikyon meragam na dia di pinasida moloboy hami rap hudul rak mamuji guarmu Tuhan sulik kita marohana sida di tonga-tonga ni hagalion na sida di tonga-tonga ni ilu-ilu na sida di tonga-tonga ni dok na sida rohana sida apuli jala paupirto di nasida Simoram dihami sesama dosa nami asatung tamah gabi anakon mangasawan Kristus Yesus bertanya kami tuho. Amin. Allah somahatani debata marhite na marid dihita huhut pasahat pilihan. tatanya koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gicang,
hodo haroroan ni salhut silehol-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihom mitu hami, pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di culum, pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajon meritonga-tonga ni huriam dot tiportibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hami gudang ni selehol lihom mitu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say romaharajonmu, say saut molomoni roham di banua tongon sohon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami sohon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Selamat hari Minggu Mari Kita.